Онтохон уншахамнай гү? Уншая. Сагаахан заан Ланченкар тухай онтохонууд. Дугы. Нэгэтэ Ланченкар Рук хоёр нүхэн дээгүүр табяатай модон дээрэ гарабад. Эгээл тэдэнэй тэг дундань хүрөөд байтар тэрэ модониинь хухараад, тэдэ нүхэ руу унашаба. «Ямар муухай амитан энэ нүхэн дээрэ хаташаһан хуушан модо хээб?» — гэжэ Рук сухалдаба. Тэдэ гэмтэй амитаниие бэдэрбэ, тиигээд олобо. Тэрэнь мэнжэ байба. «Би гэмтэй бэшэб. Би шэнэ модо халта хазаад унагааха гэжэ байтарни, тэрэ модон дээгүүрни шоргоолжон ябажа байгаа. Хэрбээ тэрэ модо унагаагаа һаамни, тэрэ шоргоолжон үхэшэхэ байгаа. Тиимэһээ би энэ хуушан модо унагаагааб. Нүхэн руу таанадай уналгада шоргоолжон гэмтэй ха юм». Тэдэ гурбуулан тэрэ муу шоргоолжониие бэдэрхэеэ ошобод. Оломсоороо тэрээндэ ганиралдаба. «Би гэмтэй бэшэлби. Шагнагты. Би жэмэс олоод ябажа байгааб. Тиигэжэ байтарни тэрэ жэмэсыемни заан томо хүлөөрөө гэшхэжэрхёо. Би арай гэжэ халба һүрэжэ үрдеэб. Муунь гэхэдэ, манай ой соо даншье олон заанууд бии болоо. Хооһон гартай гэртээ ошохогүйн тулада би дахин модон дээрэ жэмэсэй хойноһоо абирааб. Теэд тэрэ заан ши байгааш», — гээд шоргоолжон Ланченкарые дагаадаба. «Ээ, тиигээ хадаа би энэ нүхэ руу өөрынгөө гэмээр унаа болоноб».